Ермак ярмарка илемлӗ те йӳнӗ, ҫав вӑхӑтрах ӑшӑ лайӑх тытакан тумтир сӗнет. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи суту-илӳ ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пасарта пирӗн ҫӗршыврах ҫӗленӗ, ҫавӑнпах паха та хакӗпе хаклах мар ҫи-пуҫ туянма пулать. Кӗске е вӑрӑм, ҫинҫе е хулӑн, суйламалӑх кӗрӗксем те курткӑсем. 5000 тӗслӗ тумтир кирек кама та килентернинчен ытла хӗл сиввине пӗр шиксӗр чӑтса ирттерме май парать. В изделиях используются новейшие утеплители. Эпир кунта тинсулейт, биопух, полиэстер тултарса ҫӗленӗ курткӑсем, тӗрлӗ чӗр чун тирӗпе капӑрлатнӑ кӗрӗксем сутлӑха тӑратрӑмӑр. Чернобурки. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлекен ярмарка Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ.